Ano? Punta dyan? Pakawakan mo yung pig. Hawak mo yung pig. Iyo bayo yan. Natin yung kambing. Oh, mahilig sa meme. Balik-balikan eh. Pala ito. Yan yun. Teka, hawak mo, hawak. Hawak mo, mabait yan. Uwi natin yan sa bahay, gusto mo? Ha? Di kagat yan. Yan. Nangagat? Ako. O, daan na tayo, doon sa gilid. Diam. Diam.